mapang tatsüka asoshi tang takok agütsür. Shibai Tsüngrem dak teimla ayur, teti tatem makai alitsü. Tanü asenok Tsüngremer sensoka alima dangi kuli asütsü ajabatem lir. Anogoshia Yisu den mejajara, temenen tatidang nung na tsüktsü. Pei sasa tanela wadang kecha meinyaktettsü, tanela jenjang nung na mayentsü. Anogoshia Yisu den alitsü koda tongtibang. Na tekümtet tejangja karma, taküm jangratema ajaki züngshia, tekümtet makara ajakji tazüngla, tangar ama lirongsen tashi temetet meliaka, osang tajung tsüngsang semoker, tekümtet asoshi rarati arung. Anogoshia Yisu den mejajara, temenen tatidang nung na tsüktsü. Pei sasa tanela wadang kecha meinyaktettsü, tanela jenjang nung na mayentsü. Anogoshia Yisu den alitsü koda tongtibang. Anogoshia Yisu den alitsü koda tongtibang. Khrista nung temeim tapa nung lanur tajungtem, tamasa nenok ajak den Yisu Khrista temeim salem lemsateper. Asenok tanü agi zünga Tioba 12 tashi külemi longjemer Tsüngrem mekülemtetaka yimlar asenok ajak pei kidang Tsüngrem külemba nung shilem agia litsü kü tamang sarasadem lir. Tao nung iba nikongtsütsü tajung asenok den Laishiba ka zünga tayongzükba tatsüka agütsüba ajanga asenok ajak temoatsü angutsü asenoki Tsüngrem dang sarasadema iba video reprangdini ta ayongzüker. Asenok den Laishiba ka yamai azünger, Tenüngsangken 46 tekong 1 nung yamai shia lir. Tsüngrem asen jenokdak aser tashi, timtem nung anasatiba tiarir ta shia lir. Tsüngremji asen jenokdak aser asen timtem nung tiarir anatibaji asen Tsüngremji lir ta Laishiba ajanga asenok dang ashir. Alima nung meimchir aser ayazüba shiruru tulutiba yanir tilatiba tashi pei kümzüktsü, pei jenoktsü asoshi meteta lir. Shiruru mulu süngzü, ki mulu süngzü, kodang mesü arishidir, Mesü jagi par telok kong lir taji bushiaoa agi parnok pa chinoker. Tsünü azümongshi arishidang, azümongshi jena aor, pa chinokdak bushia agi longki pai ayir. Angui pa chinoktsü asoshi long telungi ayir. Asen meimchir, tila tanur, kodang parnok tsübua aitir, parnok chinoktsü asoshi, pa chinoktsü asoshi, oja, oba ta bushiaoa agi parnoki tsürabur dak chinoker. Sürabangla, asenok tamangertem, asenok chinokdakji kechi? Asenok ya kechi nung chinoker? David-ibo kodang Tenüngsang Ken 31 ji asenoki züngdir, David-ibo pa chinokdakji meteta liasü. Kodang Saul chubai pa tepsettsü arishi, pai pa chinokdak meteta liasü. Mezüng Samuel tapu 19 nungi tapu 26 tashi nungji, Saul chubai David tepsettsü arishiba indang asenoki angutsü. Küm aika dang Saul chubai David tepsettsü bushia sentsü. David asoshi timtem kanga dang achiro. Tekangshi jenti dang liasü. Aremi nung, lungren nung, lungpok nung, leprong ki nung mejanga timtema sentsü. Saka pai pa chinokdak meteta liasü asünungji pa kümzük. Küm aika arishiyonga pa dak kecha tarak maket. Zübu maliasü. Aser pa chuba maden tashi ajungketba asenoki angutsü. Asen taküm nung, asen ya koba shiba dak chinoker? Tanü asen lima tia tamajung kai ajurugo, COVID-19 wara ajanga asenok arishir. Asenoki shiba dak chinoker? David-ibo pai bena aliba nüko nung masü, pa dak shisatsü dak pai machinok, saka pai Tsüngrem dak ang chinok. Asenok tanü tensa nung, asenok tashi tematet, taka tait, asen jenjang kinunger dang chinoker asü, mesüra bangla Tsüngrem dang chinoker? Kodang asenoki Tanabuba Chuba tukong 6, tapu 6 ji züngdir, yangji asenoki Jehoram, Samaria nung chuba yimsüsüba küm 8 liasü. Samaria nung pa yimsü asüdang, parnoki par yimti jaradak kanga temulung alem. Parnok tashi tematetdang kanga temulung alem. Par taka taitba dang kanga temulung alem. Aser parnoki kodanga par yimtiji shinga yimlia mokoktettsü ta bilem. Saka aoksa ajungbenadang dang mebilemba mapang ka nung, Syrian chuba Ben-hadad-i anir, sepai 10000 sa 10000 arua agi iba Samaria yimtiji lungpang ta shia lir. Parnok aser kanga timtem tulu ajuru. Yimti tulu nung aliba chiyongtsü ajak chimadok. Yimti sengkümji parnok ajanga matokteter. Kechiba süra bangla parnok kodang sengkümji atena adoktir, tsükchiri parnok tepsettsü. Ani parnok tetsübu nung iba yimti samar yimti nung dang sengküm pok nung lungpanger. Kanga dang timtem tulu achuru. Chiyongtsü ajak chimadok. Ayawara tulu aru. Kodang tanabuba chuba 6:25 nungji züngdir asenoki yangji shia angutsü. Samaria nung ayawara tulu liasü. Aser parnok chiyongtsü ajak chimadok. Katu kolak ka, taripi sikil 10 yong parnoki ayok. Koturu sü impong ka tozük pezü saki lemer shilem ka nung, taripi sikil 5 yong parnoki machi tashi, mayok tashi, parnok lungpanga liasü ta asenoki angutsü. Samaria nung asoshi kanga timtem tulu liasü. Shirakba ibo Tsüngremi parnok iba timtem wara tulu arudang, parnoki Tsüngrem dak chinoktsüba sür nung, parnoki parnok tashi temetet, taka dait, yimti chara lungpang aliba dakji parnoki temulung alem. Parnoki chara dak chinok. Iba yongji parnok ayawara tulu agi atong. Temeim lanurtem, tanü asen wara tulu agi asenok menepa lir. Asen jakdang, asen kibuki aitogo. Na ya shiba dak chinoker? Na tashi temetetba, taka taitba, kinunger dak chinoker asü, mesüra bangla Tsüngrem dak chinoker? Davidibo pa kong chinoktsü pai meteta liasü. Pa asoshi timtem tulu liasü. Tepsettsü arishiba küm aika dang, pa asoshi terok kong tulu liasü. Saka pai Tsüngrem dang chinok. Iba yongji pa kümzükba asenoki Laishiba nungji angur. Tanü asenokia shiba dak chinoktsü? Shiba dak asenoki chinoktsü bilemdar. Kü nung ashir, O Yisu jidang asen chinoktaklo, tanü tasa pa lima nung. O Yisu jidang asen chinoktaklo, yipru mapang nung chinoktak. Yisu jidang asenok chinoktak lir. Asenok tanü tasa lima nung alir. Timtem jentidang lir. Tekangshi jentidang lir. Wara jentidang arutsü. Tashidak jentidang arutsü. Saka asenoki shiba dak chinoker? Yisu jidang asenok chinokdak lung. Yisu ajanga asenok kümzüktsü ta asenoki angateti. Temeim lanurtem, asenoki Tsüngrem dang sarasadema, Yisu jidang asen chinokdak lung ta mapang ajak nung asen tashi masü saka Tsüngrem tashi nung chinoktsü asoshi iba Tsüngrem o jagi asenok ayongzüker, Tsüngremi asenok ajak moajang. Asenok den sarasademdi. Temeshi tianglur kodaker Tsüngrem, ozü chinokdak lungji na dang lir. Na ajanga nung onok taküm alitsü ta onoki metet nung oba ne tenüng kanga dang asanger. Temeshi kodaker Tsüngrem, iba alima nung onok sasa agi kecha mesütet, onok tashi temetet, taka tait agi onok mekümzüktet. Saka ne taochi ajanga dang onok kümzüktsü ta onoki angateter, aser ne onok nem iba tangatetba agütsüba asoshi ne tenüng kanga asanger. Davidi kechi koda, Tsüngrem, ne dak jenok, iba amaji, onok ya Kibuba taküm Tsüngrem, timtem, tekangshi, lendong, tashidak arudang, Tsüngrem onoki alima masü saka ne dak dang jenoktsü asoshi, onok nem iba tangatetba nai tanela agüjang. Nai onok ajak moatsü nung Oba, ne tenüngsanga sarasademer, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Jangjangkok, mungu tongko tetem, pulung tongko tetem, mematak ima imang. Jangjangkok, mungu tongko tetem, pulung tongko tetem, mematak ima imang. Where the mind is without fear and the head is held high, where knowledge is free, where the world has not been broken up into fragments by narrow domestic walls, where words come out from the depth of truth, where tireless striving stretches its arms towards perfection, where the clear stream of reason has not lost its way into the dreary desert sand of dead habit, where the mind is led forward by thee into ever widening thought and action, into that heaven of freedom, my Father, let my country awake. My Father, let my country awake.